Tafadhali yo, nikukume nino, nikukume hala bush, nikukume hala dali. Swilo hinkwaswo a swi kona ku kala ku kala na xisibi xinene xo hlamba hayi khona a ku na emutini ku kala xisibi ni yu a ni swi tivi na ku ni ta ya ka mani ni ya kombela xisibi vusiwana bya mina hovha ni tweli vusiwana xikwembu xa mino ni tweli va ni nga foyineli khensani ni n'wi byela ku a kaya laha ku kala na swilo hinkwaswo. He mhani ya rila foni futhi a ni yi veka silence. Ahee e mpfukile e i mani yi kasi hi n'wina hayi hayi ni ta ni le ntirhweni ka ni le ntirhweni ni le ntirhweni xem no ka ni nga kumi ofo loko ni ofa ni ta vuya kaya hayi a ni swo phunghela ma swi tiva ku me ni tshembeke swinene ni nge pfuki ni mi disappoint-ini me ni tshembekile xihoxo xexo ni ta pfuka ni nga xi ndlangi xa koho me no ta ntirhweni ku ta tirha ni tirha mali mavarivari ya ku me ni hlomini hawa ndza nga hloma mehe ku hloma on type yo hloma mehe mana ma ni tiva musi ni tiva hi n'wina ni nge pfuki ni tini xihoxo xexo mehe va ni hembela swa ku hloma hawa me ni le ntirhweni ni te hi xikongomelo xa ntirho a ni munhu wa ku hloma hloma mehe xa me ku tirha loko ni kuma offer ni ta vuya kaya mi nga za mi hemberi mi ta vona hi mina nkata mina mi nga zi mi tshembe vanhu vanhu va hemba ngopfu va ta hi holovisa mi swi tiva kahle ku me va ni rhandzi vanhu va ganga rero va ni zondhe ngopfu vamakhelwani va ze va lave na siku na rin'we va ni vulavula ku biha mina ni ta xa kahle a va ze va va vula va ni themendela va va xo biha va kahle vo vona ni fanela hi swo biha ni nge pfuki ni endleni sweswo mehe ni ta vuya loko ni ofala ni ta vuya kwalaho kuma swo a mintirho ya ku i tirha i ri i ri wa ku tlina tlina i ri leswo swa makhixini eh ku tshama ku ri busy ti off off ta ku ta kala loko no kuma off ni ta vuya mi nga zi mi vilerini futhi mi nga zi loko ri luya wa wa xirhokwana xo ka xi nga ndlangi luya mi nga zi mi n'wi yingiserini luya na n'wi tiva luya wo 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 ka nga hanyanga kahle luya wo la timhaka ta vanhu nga zi mi n'wi teke enhlokweni ni ta vuya hayi swona hawu hawa hi swona mi ta sala kahle swona bye bye swona eish ya i va tshamele vanhu vanhu va onhisela straight va onhisela i ku kuma na munhu a tsaka na va swi lavi sweswi vanhu van'wana a kwale va busy ku e i tekiwini i tekiwini e i hlomini i hlomini kahle kahle va swi tiva ku onhisela munhu ku fela munhu muti hayi a va lunghangi vanhu va tiko xem loko ku ri luwa makhelwa ko luya wa makhelwa wa mehe ka nga ze a nga lavi na ku ni lava makhelwa luwa mehe luya wo tshama ka a vona swa mehe swe hi swo swi nga swi voni i vona swa ta mina hambi ni ri kwala kule eku swi voneni i nge swi tiva ni hanyisa ku yini eish. Laha ka tivisiwa laha ku na milawu la tiko leri loko ku fika n'wanuna loyi a ku hi mhaka famba hi ta khola ka hayi khale leyi. Xihoxo mamo vuya I'm sorry ali ni xihoxo mino vuya I'm sorry u nga fambi mamo. Ke da ke ke tsamaya mona ine yaka vele u dzivisa ke da ke ke tsamaya vele ku ri na ye li dyelede ne gira na ye li dyelede na Nandzu wu le ku ka ba- ya wa ba ino no byana wa ba Ni tivisa munhu wa mina loyi a nga ta ku mi nga hlamali loko mi n'wi a bro vona. wena u fumulete a be yena rutombo maybe a be byaswo Mina ku fika muzi. miyela mani wa ba yena Munhu a vulavula mi tshama mu miyela mi lava yini? wa ba yini kilo ka do khiya ban mo I vula swa ku na ku fika. U nga ku vula ku na ku fika se munhu a ta ka vulavula ka banda vezit. Gobela re a ke munyaki mona ene ya kae. A mu n'wi lavi. A ke a ke ke yini mona ene ya ye ya. I mukhalabye wa mina loyi. Ekezana xitshama xi ri nghozi ngopfu ku lunghisa movha Bakatsi a ke na maatla a ke na maatla a ke na maatla ba nthokonya ba nthokonya ka ga thokonyeng. ra yena na na yini ya ye mara na va mona ki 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 ndruna mara hayi ape ki na ndaba ezintshwa mani. Xikwembu hi lero bindzu ra mina bindzu leri lavaka ku ya xavisiwa Xikwembu pfula tindlela leswaku Xikwembu swi ya swi ya xaviwa hinkwaswo leswaku swilo swa mina swi ta kota ku swi swi famba ku humelela ku va koho ehenhleni ka bindzu leri Xikwembu ni nyiketiwe hi wena hi vito ra matimba ra Yesu ni vulavula ku xaviwa eka swilo hinkwaswo leswi ni swi xavisaka la ka n'wana wa matamatisi la ka n'wana wa tinyala mazambala Xikwembu loko va swi vona a va swi tekateki hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta Xikwembu xa matimba hinkwawo ni vulavula ndzilo ehenhleni ka swilo leswi amen. Ya va mhani mahori tivhenda yo are you a, a vendor nowadays? Mi vulavula na mehe? Ni vula n'wina. A ni mi venda mina ni michangani ni vulavula Xitsonga. A ni ri mi venda mhani vulavula Xitsonga. Ni vula ku se mi n'wamabindzu wo jikajika hi switarata na. Mi te ni mi venda ni mi venda ni michangani. A ni vuli swona. Ni Mitsonga. N'wina n'we mi ta cinca ri mara. N'wina n'we a ni nga ri mi mivhenda. Ni te ni michangani, michangani i mitsonga. Hi xilungu. Oyo, mi swi Hi ta va ta xikolo ta kumeno. A mi swi vurisangi Hi vula xiswona, mi xikolo, teka hi ta xikolo ni ta mivhenda, kumeno, mivhenda va ku huma kwini, ni mivhenda mina. Swi, kasi va ri loko munhu a ri ku xaviseni wo va muvhenda. A ku xavisi mavhenda na machangani ya xavisa. Xikolo xi kahle ka. Himpela mara kahle kahle munhu a ni byela ku yime i mvhenda i mvhenda wa le kwihi wo mbarisa sweswi mehe ni nga mbarisa sweswi kasi ni loko ni nga mbali kahle khiva leya mehe leya kahle leyi mali leyi ni nga yi xava hi wa swi ta ku ni yi xave kwini ku xavisa swi nga ze swi endla ku munhu a za ku vula mvhenda ha-a a swi ni khomi kahle ni a swi ni tsakisi swa nyanyeta futhi na ku nyenyetsa no va munhu wa njhani va nga ta ze va ni vula na mvhenda hayi khona i hanya hi ndlela yin'wana na ku ya kwale ka ndhawu ezidani ya ni ya va byela ku na o hi n'we mi byela ku va tiko ra n'we ri ni vula mvhenda mina hayi khona. Khana buzubuzu mo muzini wa ka u kwelela yini na nkuro u twa lexata na hawa a wu ta u twisisona ku ku ri mo hawa munhu hayi khona loko ku ri hi n'wina mi nga ndla timhaka leti vulavulani ndhavezita hi ta kota ku tiva vulavulani hi ku mi ri hlangana na munhu ndhavezita hi nga ta ze hi mi byela swilo vi hi yimile evuhosini hayi khona hambileswi mina a ku na xitulu xo boxeka ndhavezita mara ni ta tshama hawa u kwelela yena na vatswari gizileni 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 ya ku ya kwini ku sweswi wa ndhavezita na ya ku hlangana na munhu wa n'wina na ya ku hlangana na munhu wa n'wina ni vula mvhenda hi leswi mi va byelaka swa ku n'we ni mvhenda mina loko munhu a famba karhi a xavisa i vuriwa mvhenda kwala xitandi xexo hawa a ku u mbutša uri u kwelede yini wena u dyile yini ndhavezita mina ni ti sukeri na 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 bakete ra mina ni famba ni ti xavisela ni famba ku ni ti xavisela swa vusiwana bya mina ndhavezita no hlangana na munhu kwala ndleleni a ku yi i mivhenda a ni ti kumbexani mpahla leyi ni nga mbala koho mpahla ya vavhenda mara hawa leyi i khiva leyi i khiva ndhavezita leyi ni mbalaka yo masiku hinkwawo ende i rhoko ya vatsonga matsonga machangani leyi a ku mehe mehe mvhenda ni ri kumbexani ti huma kwala ka n'we milomu ya n'wi byela khoma n'wi vula mvhenda luya hi ku mehe tiko leri a ni a ni lavi wu tiko leri ende awa yo a yi wele mo milawu yo a ni mivhenda mina ndhavezita ni muchangani ni michangani wa ku chava ku tsongola xa munhu a ke ḓo i lukisa mama lunghisani lunghisani aka mahori a hi le va a hi le vavhendeni hayi khona a hi le vavhendeni ni michangani wa ku chava ku tsongola xa munhu mina ndhavezitha ni michangani cha a ku mhe mhe mvhenda mi ta mi hlangana na swo sweswo kumbe na n'wi ndhavezitha loko mi ni vona no ka ni nga mbalanga kahle awa ke ḓo i lukisa a ni mbalanga kahle leswi ndhavezitha awa u na lori gigidzileni hayi khona vanhu vango va nga hambi va teketa va ku va ni vula mvhenda mina ni mvhenda mina loko ni nga mbali kahle. Ave buti na. Oh, mi lava na munhu luya mbekezana ne? Buti na mata. Eh, mi ti vutisa ku i nchumu. Kule ngopfu n'wana bava na. Mi suka mi ri ku ndlwasini leswi. Ni suka ni ri kwala ku fambeni hala. A hi rhangeni solve mbekezana. Eh, mi dle mi zi hi ku famba ku famba mi tisa hi crook leyi. Ndzeni ta fika laniwa i ni tekela nsati damani buti na. Ah, u nga ta va swa kahle na ri tiva risa leri. Hamba bva hamba bva risa leri hey. Mara ni nga n'wi kuma mara loko mo loko mo ni lerisa kahle. No, eh yena i tala ku tshama a ri ke yena le le mutini wa yena hambi eh manyala xinghozi xisa lexi. Serious? Eh, i nghozi ngopfu. Hey, buti, Mara hey, mara buti. ma swi vona swi nga leswi ne. Yeah. Eh, a ni la ku mi byela nkarhi. Ni twisisa ku loko mo famba ma vo patu ro reriwa. Yeah. Le mahlweni mi ta jika mi jikela ximatsini. Eh, mi ta famba nyana ekule nyana mara ni twisisa ku mi ta ni twisisa kahle. Hey, buti. Mi ta famba hi Hey, layeni buti, yeleyo. Hambi ko va ku hambi ko va ku ku ya fika Giyani minenge ni nga ni ya No, fiki. like A va va nga i ni marhumbi tekeli nyana. Eh, a mi mi ba hayi swo nkhensi. Kola no kahle kahle. Mara n'wansati loyi kahle. Vavasati va njhani mara kahle kahle? Hey bot. Mi ri le bot. Hi n'we man'we. Ah, va tshami kona mama yile. Ah, Hayi, mali- hey bot. A a nga tshami kona. Hey bot ni nghena la ndlwini ni search. A ku na a ku na nani va tshama masitoko va tshama kwihi? Va tshama kwihi? Loko mi famba straight so. Ah, hey bot hi mhaka ya xikorokoro lexi a mi ni tekela nsati wa mina n'we. If wa ni hembele mpfune. If wa ni hembela. Loko ku ri ku wa ni hembela ndoda. Loko ku ri wa ni hembela ne. Sharp, sharp. Ni ya koho ni byela kona. Loko ku ri wa ni hembele mpfune. Ni ku ya ka wena. Xitandani ni vhe ni n'wi fonela malume laha ni vhe ni n'wi fonela straight hey mama yila ni kombela ku i nga ha ti na ka mina i nga ha ti na siku na rin'we xiyisa lexiya xi la ta ni dlaya lexiya a ni ze ni lava nchumu ka wena i nga ha vulavuli nchumu i nga ha ti la ka mina na siku na rin'we a xi ta ta ni dlaya. Dlala sasa. Dlala sasa. Hi vana va kahle, hi vana va kahle, a leveli munhu.